Salut, voici le remède contre le rhume, la toux, la congestion de nez pour les enfants, voire même pour adultes. Ici, on a donc le feuille de menthe, bien écrasé avec une cuillère ou vos mains et y mélanger avec le miel. Voilà. Le mélanger et prendre une cuillère à café 3 fois par jour. Merci.